Woradira Maaja tonnunni mitte arrishshonni mitte bixxille onte miiliyoone chigginye kaasatenni gobboomunnita haanju harumi mixo darga gansiisate loonsoonnita woradu gashshooti egensiisino. Yooseef Allaarohu odoo qixxeessino. Gobbate deerrinni onte xibbe miiliyoone chigginye mittu barrinni kaasate harinsoonni haanju latishshi gaadi biso ikkinnoha Daarrate woradi gashshooti deerrinnino qinaabbinno dagate beeqqonni lemina shoole olluubbara addi addi basera kaashsho harinsoonni. Konni albaanni babbaxxitino dargubbara kaansoonni haqqe handaara hala'lado horo uytanni leeltannoha ikkanna, tinino roortino qinaambenni kaajjite sufantanno gede woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Woseni Dangamohu sokkasi sayisino. Kuni kaanseemmohu haanju harumi mitte calla ikkikki lame sase duucha horo nooseta amada hasiissaanketaati. Silezih baattonke caalsineemmo ikkiro laalchunna laalchimma wone yineemmonte gede agarantinotaati ikkitaahu. Kaasa calla di ikkino. Xa ninke la'neemmohu kaasa xa wona kaansoyita umose la'noommo. Chigginyicho yaa chigginyete xaawira inkibikkaabete lophitinote. Di koye di togoo bushshira lophitinona ashawa, tenne hoolote bushshanna komposte karsiinse reshose agarino gari worreeti laastikete fushshinoyisehu. La'mite lophitinote. Qawaaxxote lophitinote tini mitte chigginyicho. Koye abbine ka'ne tunge agurreemmo ikkiro kayinni hatte qawaaxxo assabbayi yaaddanno daafo reyite ba'o. Silezi reyite ba'a noosekki daafo tenne kaanseemmo chigginye inkibikkaabete agara hasiissawonke. Woradu dubbu latishshinna qooxeessu agarooshshi borro mini sooreessi kalaa Fiqaadu Karsiimihunna Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Buzune Eeliyaasihu, qarqara latinse amada gibrinnu latishshirano ikko dagate heeshsho soorrora qeechisi riqiwo nookkiha ikkasinni konni handaarira tungoonni illachi guma laalanno gede jawaante loonsanni hee'noonnita coyidhino. Tennerano deerra deerranko afantanno dagate tantano horoonsi'noonnitano xawissino. Layinki doyichonni woradaho mittu barri kaashshinni mitte bixxille onte miiliyoone chigginye kaansoonnitano xawissino. Babbaxxitino chigginyete kaashsho assinanni keeshshinoommo. Mitte qooxeessu agarooshshira ikkitanno chigginyeeti. Layinkita laalote chigginye qixxeessinoommo. Laalote chigginyera lame doogo afidhate. Andenya diilallote soorrora uyitanno horo jawa ikkasi xawissaate. Layinkita kayinni guma intanni haqqa ikkasi ledo amadisiisaminohunni konni garinni qixxaamboommo. Tewo mittu barri kaashsha maaja tonnuyi assinannihura Maaja tonne assineemmotera qarqaru agarooshshi borro mininna Irshunna kalaqamu borro mini mitteenni gamba yine waaxamatenni babbaxxitino qixxaawo assinanniiti keeshshinoommohu. Hattino balete qixxaawooti. Woradinke deerrinni kaanseemmoti mitte bixxille onte miiliyeene ikkitanno chigginyeeti kaanseemmohu. Mitte bixxille onte miiliyeene ikkitannota babbaxxitino bassara lemiina shoolunku olluubbara Daarrate woradira shoole katamu olluubbara Lemoo kayinni gaxarete olluubbaraati kaashsho assinannihu. Tennera babbaxxitino chigginye shiqo assinanni keeshshinoonni sasu barri albaanni. Konni kaiminni tewo yawu faajjetenni koye Saaffate olliiraati fannoonnihu. Fannoonniha islaanchimmate aananna aante kayi agarooshshu ledo nooricho kaajjinsheeti worroommohu kaashshu. Manchu beettira yawu dubboho woyim haqqete yinanni woyte heeshshote ledo amadisiisaminohu kunino yawu fooliineemmo fooli ledo amadisiisaminoha ikkasi ledo amadisiise Mancho calla ikkikki wolu qooxeessu giddo heedheemmeti moyichono ikkiha ikkiro wolootu iima buubba cea cimmirenni lowo horooti aannohu dubbu. Tenne ledo amadisiisaminohunni ninke wolootu borro mini qooxeessu agarooshshi ledono gamba yine loonseemmo diru dirunkunni. Xaa geeshsha tenne haanju harumita hananfinku shoole diro ikkino. Umita sasu dirita uurrinse xa layinki doyichooti yinanniti gobboomu deerrinni hananfe hee'noonnihu. Halamme ha'nanni hee'noommo gari, chigginye qixxeessinoommo gari, qixxeessinoommo chigginye demo mannu haare soodo fule kaasino garino wolu garinnino addinta jawaataho. Tenne kayi chigginye kaanse calla agurroonniha ikkikki aante massa hasiissanno kaanse chigginye yaannote widooti lowo coye amada hasiissannohu. Koye albaa la'nanni hee'noommoti sai diro kaansoommoti xa ciirte tiikkilanyu dargi nna basese amadde no. Tinino hatto ikkitaa gede kaanse calla agurreemmoha ikkikki agaraawo gede mannahono harunso assinanni qooxeessu agarooshshi ledono halammanni loonseemmo loosu jawu nootaati la''a dandiinannihu. Woradaho kaashshu beeqqaano ikkitinnorino kaansoonnita haqqete muro qorobbe amadate murci'ransa xawissinnoha ikkanna, hananfoonnihu haanju harumi loosi kaajje sufamanno gede amma'note annuwanna gobbate geerri sokkansa sayissino. Tini kaansoommoti mitte muro nafa ba'annokki gede uminke astewaatso assinummoha ikkiha ikkiro ani Maganu su'minni huucci'reemmo. Annu bayechi fule amammadoommero hude didaggaanke. Annu kaasinoha calla intoyi. Annunnihu goofiyo. Gate seekka, weeshsho kaasa, mine biifisa, nafara huxxa ate la'anno. Haanju harumi loossa aana jirsa karatenni handaaru horo luphi assate loossanni noota Arooreessu, Hawaasi Gaangaawi, Borrichu Woradinna Alatta Wondi Quchumi gashshootta xawissino. Hamelmaal Nuguseti tittiro shiqishshanno aananno garinni. Hawaasi Gaangaawi woradira afantanno lemiina onte olluubbara mitte bixxille lame miiliyoone chigginye maaja tonnunni mitto barra kaansoonnita Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Desti Urgeessihu coyi'rino. Woradu Layinki Gashshaanchinna Doogotenna Hodhishshu Borro Mini Sooreessi Kalaa Halaqi Halchamohu coyi'ranni, haanju latishshi looso jawaachishate gashshootu murci'raanchimma kaajjado ikkitinota kulino. Ga'anke techo latinso yaanno adawarshinni hananfoonni gaadi tiro noose soorro abbanno garinni gumulloonniha ikkasi worada irkisinohu Qoqqowu Daddalunna Dikkote Latishshi Biiro Layinki Sooreessi Kalaa Gosaye Godaanihu xawisino. Alatta Wondi quchumirano onte uurrinshubbara sase kume lee xibbenna lamala addi addi horo afidhino chigginye kaansoonnita quchumu Jireenyu paarte borro mini sooreessi Kalaa Torbi Toshehu coyi'rino. Borrichu woradi giddo afantanno 13 baadiyyetenna mittu quchumu olliira lame xibbe kume aliidi chigginye kaansoonnita woradunnihu qaru gashshaanchi Kalaa Deisa Samohu xawisino. Haanju latishshi duuchunku woyti looso ikkanno gede kaajjine loosa hasiissannota woradaho leellinohu Aliyye Sidaami Zoone Jireenyu Paarte Sinu Borro Mini Poletikunna Dhuku Dhaabbanyooti Handaari Sooreessi Kalaa Tsaadiqu Baxisohu buuxisino. Arooreessu woradirano mittu barrinni sette xibbenna leyana mitte kume chigginye kaansoonnita woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Taammene Ribbohu coyi'rino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Kebbede Seelehu konni albaanni loonsoonnihu handaaru loosi dancha guma abbinoha ikkasinni tenneno sufisiisate loonsannita coyi'rino. Kaashshu beeqqaano ikkitinori dagoomu bissa coyidhanni, haanju latishshi heeshshote ledo sumbetenni xaadannohura hixamanyite latissannota xawissino. Odoo iillitinonkehu woraddatenna quchumu mootimmate xaadooshshi borro minnanniiti. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Amaale Mini leekki doyicho doorshi sayikki loosu diri ontikki uurrinshu songonni lame kume tonaa lee bejetete dirira lemiina lame biiliyoone lee xibbenna sajjiina lamala miiliyoone lamala xibbenna honsayina lame kume mitto xibbenna shoyiliina lamala birra diru bejete kaajjishino. Konninni rooriidi anga qoqqowu giddoyidi eonni gamba assinannita xawinsoonni. Biruktawit Biraanuti amanyoote harunsitino. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Amaale Mini Leekki Doyicho Doorshi Sayikki Loosu Diri Ontikki Uurrinshu Songonni Lamu Kuminna Tonaa Lewu Maarote Dirira Lemiina Lame Biileene Lee Xibbenna Sajjiina Lamala Miiliine Lamala Xibbenna Honsayina Lame Kume Mitto Xibbenna Shoyilayina Shoole Birra Baajete Kaajjishinno. Konninnino rooriidi anga konni albaanni qoqqowu giddoyidi eonni dimbanni keeshshinoonni harinsho kaajjishatenni aanteteno eote widoonni loosamanno looso addi illacha tunge loonsanni. Tennerano baalunku qoodasi fula hasiissannota xawinsoonni. Gaammoonni baajeteno garunni dagate horora hossanno gede amaalete mini addi harunso assannota xawinsoonni. Fayyimmate uurrinshuwayinni eo gamba assinanni harinshonna Lallawunni haru garinni tantanantanno uurrinshuwa lainohunni minunni babbaxxitino xa'mubba ka'innoha ikkanna, qoqqowu womaashshu biiro sooreessi Dokter Araarso Garramohu ka'inno xa'mubbara xawishsha uyno. Onte lee fayyimmate uurrinsha afidhinori mitte miiliyoone woroo gamba assitanno yine worroonnina hakkurira lawishshaho boona kayinsiro honse xibbenna leyina yaanno, daaeela marriro mitte sase miiliyoone hatto yaanno. Burraoo cabbeoono hatto heewisiisa dandiinanni. Wole boonaoonna cirreoono heewisiinsero taalo fayyimmate uurrinsha afi'rinori ledo laama hasiissaari laaminoikkiha lawanno. Minaalbaati kuni gedenaa bajetete aana keennanni woyteno harunsinanni woyteno xa'mama xa'mamooshsheno abbaa koye amaalete minira kaajje dirraa daafirana kuu gari laamoommero danchaho yinannitera xawishshaho noommero yeeti. Awaajja tsaddanqammora hee'noommoti no. Haaro mawaaqire koye shiqqeennanke nabbamboommona hattee ginizaabete giddo woreho wona iqqide shiqqu wote bashsho noo tantano garinniiti shiqqinohuna xa haaro ikkite daggano mawaaqire dommo kawaanni noo daafira hattee amadino gari worroonnita tetti xawishshu gedella hasi'reeti. Bajetete beehaachino bashsho quxire hakkuyi kawa ህዝብ ቆጠራ አሰን ሆንግሮ ካይን አርባናይዜሽኑን ታሳቢ ያደረገ ነው ወይ በደንብ እዛ አካባቢ ላይ ያሉ ነገሮች ቢጠሩ ታቲ ዳፍራቲ መዋቅር ሪሺፍት ይደረጋል ሀቴ ledo ettolla ayinayiti mite lamewa ikkitawo hatteeno tukurete amandeetilla loonseemmohu bajete lexxitinokki daafo ማቻቻል ነው። xa wole bejete digumulleemmo wole eo abbineemmoti nookki daafo hattee taqqa la'neemmo illachinna laooshshi handaaru handaarunkunni alba rooru bajete afi'reeho boode mannalla ledara dandaanno strategically la'neemmota amandiro danchaho. Qamerete pirinsipile lainohunni wona mite lame kayisoommo pirinsipile keeshshitinote xa federaalete deerrino nooti. Pirinsipilete giddo sajjina sase persente amaddaoti mannu kiirooti. Wole የመልማት ፍላጎት baattote hala'linyi kuri baalu parameterete giddo yawo xibbe persente giddo damattenna ama kayinni census ነው mannu kiironna dagate kiiro yitawo federaaleeti. Sidaamu qoqqowino iseella horonsi'neemmo. Mannu mannu loosawo manni ledo amadamehunni ግን wonanayti spill over effecteno la'neemmo miteekke minnu ledo wolu qoqqowi daye haki'maamanno noo daafo ko garinniiti amandeemmohu. Xaphi assine federaalete bejete tayite lowoti dilexxitiyo niro federaale lamala xibbenna settayina lee miile biileeneeti gumu'litiyohu xayitete sette xibbenna mittete tonaa lee biileene geeshsha difference hattee tonaa lee biileeneeti tonaa lamunku qoqqowira qamerete uyineenna daggeyo hatti difference wolootu bashsho afidhiyo qamere garinni qamere taaltarawoti ninke hasatto yitawota amandiro danchaho pirinsipilubba kuriiti. Fayyimmate lainohunni nirita mannasha assinoommo ayirradu kayisihu garaho fayyimmate uurrinshubba diru giddo luphinohano gumu'lituha ikkiro hatti ninkera tashshi yitawonke ninke kayinni niritano hayisseritano trende la'neeti koye amandoommohu leyawo persenteno lossinoommo hakko garinniiti. Ikkollana kayinni mittu diri giddo overeno gamba assituro fayinaansete biiro fajjo yitawo daafo insa ledo noo loosi lowo geeshsha gufisaankeha ikkinokkita ayirradu amaalete mini miinna amadduro danchaho. Dokter Araarso ledoteno baajetete beehachi widoonnino addi illacha tungoonni hajubbara balaxo uyinoonnita xawisinno. Bejete gaamate ha'neemmo harinsho alba kayinseemmonte umo assine laasi'neemmohu yaw xaphoomu annu annu woradira noo dagate kiiro mereersinayi hakko woradiranna quchumira nooti uurrinshubba baxxinohunni rosu minna fayyimmate uurrinshubba mereersineeti. Wole illacha assine la'neemmohu sebaawi agelgilooti yineemmoti baxxinohunni mootimmate loosaasine afidhannoha damoozu gobbaanni damooza miteneenna deerru lopho rosu haaroonshi woynim diyutete baatooshshino tenne harinsho aana lowo geeshsha illacha tungoyi hajaati. Wole konne diro bejetenkerano hekko abbitawo yinayiti wona kayinsummota tukurete uyinoyi zoonna shoole tantannoommo. Tennera hasiissawo adderajajeteno ikko loojistikete hattono mannu wolqarano tini jiro gaammiti illacha uyinoyi hajaati ikkitaahu. Wole galo pirojekitubba wona mixote kayinsita lowo illachaati uyinoyihu. Hakkuyi gobbaanni digattawo yinayiti mite mite haaro pirojekitubbaranna tayixe diri waagu luphiimmanno konsidere assinoyi.